Enw fi di Elin, dwi'n 24 a nes i ddewis yn apprenticeship cos nes i orffen brifysgol yn 2021 ac oedden ni dal o dan Covid a oedd cael profiad gwaith yn effernol anodd, oeddech chdi'n gorfod pasio test a doedd lot o gwmnïau ddim yn cael pobl ymlaen, so nes i weld apprenticeship Creu Sgil Cymru a nes i fynd. Dyna'n union dwi angen i gael y profiad. Es i brifysgol am 4 mlynedd a mae prifysgol yn hwyl ond dio ddim rili yn rhoi llawer o brofiad ymarferol i chdi. So mae apprenticeship mae o i gyd am y profiad ymarferol. So oedd o'n rili neis actually cael gweithio a wneud be o'n i eisiau wneud rather than just dysgu amdano fo. Ti'n cael y profiad ti angen a ti hefyd yn cael dydalu tra ti'n wneud o. So best of both worlds really. Mae apprenticeship wedi rhoi mwy o hyder i fi drio pethau gwahanol. Mae wedi cael fi feddwl am bethau eraill sy'n ni'n gallu gwneud hefyd. So mae wedi gwneud fi sylwi fedra neud lot mwy na ella o'n i'n meddwl a bod dwi yn trio pethau gwahanol rwan. Mae wedi bod yn neis cael gwneud apprenticeship drwy gyfrwng y Gymraeg. Efo gwaith prifysgol i gyd, oedd i gyd yn Saesneg, so iaith cyntaf fi di Gymraeg, so dwi'n gyfforddus yn fo a di gallu cyfathrebu efo tutors fi'n Gymraeg. Oedden nhw i gyd yn Gymraeg, so oedden nhw'n naturiol.